tureba ukuntu twashushanya simple chair cyangwa se garden chair muri SolidWorks. Tuza hano file niyo part, okay. Twarangiza tukaza tuza hano plain white, okay. Turangiza tuze duselecting plane, urugero dufate right plane normal 2. Turangiza tuze muri sketch command dufate corner rectangle tuyishushanye, right click select, hano dimension dufite customize, twe dukeneye MGS, tuyisetting ijemo dushireho dimension, hano dushireho 50 cyangwa se milimetero 50, hano dushireho milimetero 60. Turangiza tuze kuri right click select, tuze kuri offset, dukirike iyi line, offsetting kuri 8 mm, okay. Turangiza tuze hano muri select line, tuze dufate hano line dushushanye this line, okay. Select iyi line nayo tuye dimension dushireho 70 enter. Turangiza tuze select nayo tuyikorere offset, iyi line offset, select offset iyi line, okay. Turangiza tuze dufate line again duhuze hano iyi point, select tuze dufate trim entity, dufate trim to closet, dukate this one na hano. Turangiza tuze dukate kano karimo imbere, okay, na kano, select dufate line tuze hano select, twongere dufate line tuze hano select, twongere dufate trim tukatinge kano kari hano, then n'aka kari hano select, dusubire muri dimension dufate iyi angle, this angle tuyigire 150 enter, okay. Select, turangiza tuze muri exit sketch dufate feature command extrude boss bear, okay. Selecting to extruding kuri 8, okay. Then select tuze dufate this side tuze no moto sketch command twongere dufate corner rectangle tuze dushushanye duhereye hano, okay. Twongere dufate corner rectangle, exist corner rectangle tuze hano, okay. Dushireho dimension this one,
8, okay. Dufate hano dimension dushireho 8, enter, then select. Turangiza tuze muri dufate line, select, tuze muri feature command, extrude boss bell, twe extruding kuri 2000 mm cyangwa se milimetero 2000, turebere muri isometric. Dushobora kugabanya tukayigira milimetero 1600. Okay, genda tunagabanya, it depends what we need, cyangwa tugashiramo 1400. Extrude boss bell, direction 1, dushire kuri 228, turebere muri isometric, then okay, tuze tuvivure. Nitumara kwemeza tugiye gukora mirror command, mirror ya kano, tuze dufate mirror hano, mirror face or plane, dufate right plane kuko ariyo turi kugenderamo, right plane. Hano baratubigira feature to mirror, tuze tumiringe kuri ya extrude boss bell 1, shase dukore back side, dusubire inyuma, tuze muri reference plane, to creating a plane, ya plane dufate right plane, tuyishire hano muri 114, tudushiramo 122, then okay, tuze twemeze. Okay, tuze mirror, mirror ni kuri ya plane, tugiye kumiringa boss base 1, boss base 1, then tuze okay. Murabona ko yagezeho, niturangiza tuze dukirike ku iyi plane, tuyigire hide hano kuri lunette. Okay, niturangiza dufate iyi face, dushaka kuyizoominga, then select, tuze dufate iyi face, tuze no moto, tuze twongere dufate sketch command, dufate corner rectangle, dukirike duhereye hano, corner rectangle, select, twongere dufate corner rectangle, select. Noneho tuze dufate smart dimension, hano dushireho 25, enter, dushireho 20, enter. Niturangiza dufate iyi side kuva hano kugera kuri point, dushireho 8 cyangwa 8,
twongere dufate T na hano ku iyi side kugera ku iyi point 8 enter, twongere dufate hano iyi side na hano dushireho 8 enter, twongere dufate hano na hano dushireho 8 enter, turangiza twongere tudimensioninge kuva hano kugera hano dushiremo 10 enter, turangiza dufate iyi dimension ya hano turabona ko ari 260, then select tuze muri feature command extrude boss bear, extrudinge kuri A6, turebere muri isometric, tuze dushire hano kuri OK. Niturangiza tuze tuzuminge iyi part, nayo dufate iyi side tuze no motu, then tuze muri sketch command dufate corner rectangle, dushanye duhereye hano corner rectangle. OK, select twongere dufate corner rectangle, select nayo tuyihe dimension, hano dushireho 20 enter, na hano dushireho 20 enter, tuze dufate iyi side na hano 8 enter, na hano dufate hano 8 enter, na hano 8 enter, murabona ko hose ari hamwe. Turangiza tuze escape dusubire muri feature command dufate extrude boss bear, tuze muri isometric, naho ni tura extrudinga kuri 6, tuze OK. Murabona ko ya garden chair cyangwa se ya desk twamaze kuyibona. Dushobora kuza tugahindura kara yayo, tukaza hano tukayigira this color, then OK. Murabona ko ya simple chair cyangwa se garden chair twayibonye muri SolidWorks. Ubwo nkaba nabakangurira gukora subscribe, like and comment kuri YouTube channel ya SolidWorks tutorial in Kinyarwanda, cyangwa se ubumenyi bujanye na manufacturing cyangwa se iterambere ry'inganda. Murakoze, na session ikurikira. Murakoze cyane.